No qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas nyob li hnub me ntawm no, kuv kuj tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv Dab Neeg Tsaus Ntuj channel ho no dua ib zaug ntxiv. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuj yuav los nrog txoj me dab neeg Vwj Pheej Hmoo thiab Lis Koob Tsheej, uas nyob li Vwj Pheej Hmoo thiab Lis Koob Tsheej ntua hauv no ces kuj yuav yog ntu 24 kiag lawm thiab. Kuv los kuj yuav muab piav thiab tham txuas ntxiv rau ntu 23 uas peb sawv daws twb muab tham thiab mloog los mus tso tseg ntawd lawm. Es nyob li ntu 24 hauv no los kuj yog ib ntu uas piav tau muaj ceem lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Es yog li no, txhawm kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nquas hu thiab coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg los mus nrog kuv koom mloog nyob li ntu 24 hauv no, seb kuv yuav muab tham mus tau txawv lom zem thiab txaus ntshai mus zoo li cas. Es ua tsaug ntau. Ua tib neeg nyob sawv daws tsuas ntsia tawm tus neeg ntawd txoj kev xav yam tsawg tsawg thiab ntiav ntiav xwb, tiam sis lawv sawv daws tsis paub hais tias tus neeg ntawd txoj kev xav thiab nws txoj kev txawj ntse nyob tob npaum li cas puag sab hauv tuaj. Peb txhua leej txhua tus tsis txhob saib tus neeg ntawd yog ib tug neeg uas tsis raug ntsej raug muag, tiam sis tus neeg ntawd yog ib tug neeg uas raug ntsej raug muag tshaj plaws nyob rau ntawm sawv daws zaim muag. Tiam sis vim nws tsis xav siv nws lub peev xwm thiab txoj kev txawj ntse tawm los xwb. Txawm hais tias yog leej twg txhua leej txhua tus yuav txawj ntse npaum cas, yuav muaj meej mom siab npaum li twg, es koj pheej yuav mus thuam ib tug neeg thov khawv nyob ntawm ntug kev, tej zaum nws tseem txawj ntse dua koj, tiam sis vim nws npaj tsis txaus, nws tsis muaj zog txaus, nws tsis muaj neeg khov, es nws thiaj li tsis kam sawv tawm tsam koj xwb. Koj yog ib tug neeg ruam, tiam sis mas koj muaj zog txaus thiab neeg coob pov thaiv thiab pov hwm koj, ces zoo li koj lub zog khov thiab koj yog tus neeg txawj ntse xwb. Tiam sis yog koj mus nrog tej tus neeg txom nyem zoo li ntawd tham, ces koj ntag yog tus uas yuav swb ntag. Ces tam sim ntawd lauj, lawv sawv daws thiaj li kom Lis Thaij thiab xib fwb Loov Ij nkawd sib ntaus sib tua. Thaum no ces Lis Thaij thiaj li yog tus swb lawm lauj. Lis Thaij nws kuj npaj tau ntau lub tswv yim tso tseg, vim hais tias nws twb tsis xav ua lub neej nrog lub tsev kawm Xamalais no mus ntxiv lawm. Hais txog ntawm cov Xamalais no, yog hais tias leej twg tseem tawm tsam swb tus yeeb ncuab tiag tiag thiab yog nws yuav yog ib tug Xamalais tiag tiag, ces yog nws tawm tsam swb, nws yuav tsum tau muab ib rab me nyuam riam los ib rab me nyuam chais nkaug kom nws tus kheej tuag thiab tag sim neej mus. Tiam sis cov Xamalais no, qhov lawv tsis nkaug, vim hais tias txhua leej txhua tus xav hais tias yuav tuag ua tus dab tsi, yus txoj sia muaj nuj nqis npaum li no, txom nyem cai nyob rau lub tsev kawm Xamalais xwb, es tseem yuav quab yuam thiab tseem yuav muab kom yus tuag xwb, puas tsim nyog yog lub tsev kawm thiab? Yog hais tias yus tawm tsam tsis yeej tus yeeb ncuab xwb, es yus twb tso tes plho thiab tuaj yeem muab yus txov tuag. Li no ntag lawv hais tias Xamalais yog cov neeg tais caus. Ces muaj coob leej ntau tus uas Xamalais ntse, thaum lub sij hawm lawv tawm tsam swb, ces lawv thiaj li tsis tau txov lawv tus kheej tuag thiab tag sim neej txoj sia. Thaum no Lis Thaij nws yeej xav twj ywm hais tias zaum no yog lub sij hawm uas zoo fwv tsam rau kuv yuav rov qab mus rau sab teb chaws Hmoob ntag. Tiam sis zaum no yog hais tias kuv mus 100 feem pua yuav tsum muaj kev sib ntaus sib tua raws yav kev yav ncua xwb li. Kuv yuav tsum tau npaj kuv tus kheej kom khov thiab nrog kuv lub zog kom txaus txaus kuv mam li tawm hauv lub nroog no mus. Ces nyob rau hmo ntawd uas lawv sib tw tag ntawd xwb lauj, lawv twb muab xib fwb Loov Ij tsa mus los yog tus thawj tswj, tsa los mus yog tus tuam thawj tswj nyob rau lub tsev kawm Xamalais ntaj zeeg peb. Tam sim no ces xib fwb Loov Ij yog tus uas loj dua ntais nyob rau hauv no lawm xwb lauj. Lawv sawv daws tus puav leej huab hwm thiab mloog xib fwb Loov Ij hais txhua tsav txhua yam yuav yog nws txib tag nrho lawm xwb. Tam sim no ces txhua yam zoo raws nkaus li xib fwb Loov Ij lub hom phiaj thiab txoj kev xav teeb tseg lawm ntag. Vim hais tias nws tau los ua tus tuam thawj tswj nyob rau lub tsev kawm no, ces nws yuav dhau los yog ib tug neeg muaj suab nrov npe. Tiam sis xib fwb Loov Ij tsis paub lauj hais tias tus neeg muaj suab nrov npe yog ib tug neeg uas phom sij tshaj plaws, nws yuav yog tus neeg uas ris lub nra hnyav tshaj plaws ntag. Vim nws xav hais tias ua ib tug lwm me me xwb, ces cov loj txib mus cas ces yuav tsum tau mus li ntawd xwb. Tiam sis ib qho tseeb tiag, ua tus thawj coj loj, txawm koj yuav txib lawv cov me mus ua hauj lwm tag los ntawm koj tus kheej thiab koj sab yeeb ncuab ntawd Yuav muaj neeg coob thiab nyas tua koj txhua lub sij hawm. Yog koj tsis ceev faj thiab koj tseem tso siab tias muaj neeg tiv thaiv koj pov hwm koj zoo lawm, ces koj ntag yog tus yuav xub xub tuag ntag. Loov Ij tsis paub txog nws txoj kev uas yuav ris lub txim hnyav, ces nws thiaj li xaiv teeb tsa nws tus kheej, thiab tsis tas li ntawd, Lij Thaij los thiaj li tau muab Loov Ij teeb tsa los mus yog ib tug neeg uas tshaj lij thiab ntag. Nyob rau hmo no lawv sib tw tag, Lij Thaij nws kuj tau ua tus swb lawm thiab. Loov Ij xav twj ywm hais tias ua cas Lij Thaij cov txuj no yuav mus rog dig ua luaj li, es lawv tseem hais tias kom Lij Thaij los mus ua tus tuam thawj tswj thiab. Yog tias muaj zoo caij zoo nyoog, nws yuav tsum tau muab Lij Thaij txov kom tau xwb xwb mas thiaj li yuav tag. Tiam sis nws tsis paub, nyob rau hmo no Lij Thaij nws tu nws tus kheej zoj zeeg, npaj khaub ncaws txhij vog lauj. Thaum no lawv sawv daws tsis paub li, vim hais tias lawv sawv daws twb tau pw thiab tsaug zog tag lawm. Ces Lij Thaij nws thiaj li tau maj mam nyas, nws yeej tsis caij nees li, yeej tsis ua dab tsi nrov li ntag. Nws yog ib tug xamurais thiab ces txoj kev nyas li no, vim nws yog tus uas tshaj lij dua ntais lawm, ces nws nyas li no tsis muaj leej twg paub hais tias yog Lij Thaij yuav nyas tawm mus rau sab nraud thiab yuav mus rau sab teb chaws Hmoob li lauj. Lawv sawv daws tseem pw tsaug tsaug zog xwb, ua cas tag kis sawv ntxov lawv tsim los ho tsis pom tus thawj tim Lij Thaij lawm lauj. Lawv sawv daws mam li sib hu zom zaws thiab sib nrhiav los saib ua cas Lij Thaij cov khoom ploj tag nrho rau nqaj hauv rab ntaj xamurais khiav lawm thiab. Ces lawv sawv daws thiaj li txhib zog rau cov tub rog xamurais uas yog tshuav plaub leej tshaj lij ntawm no, xws li Koob Txus, Nkauj Huab, Tshaj Koob thiab Liv Tshan lawv. Thaum no ces lawv sawv daws thiaj li yog cov uas yuav los mus caum nyob li ntawm Lij Thaij lauj. Nyob li ntawm Nkauj Huab nws tsis xav mus caum, vim hais tias yog mus caum tau yuav tsum muaj kev sib ntaus sib tua yam hnyav kawg nkaus li. Tiam sis vim hais tias lub luag hauj lwm yuav tsum tau mus caum, tab sis nyob li ntawm Nkauj Huab nws yeej npaj tau ib lub tswv yim qos qoos tso tseg hauv nws nruab siab lawm thiab lauj. Ces thaum no xib fwb Loov Ij thiaj li txib kiag tag nrho rau lawv plaub leej hais tias, ntsej muag tsov tom Lij Thaij ntawd yuav tsum yog nws khiav tawm lawm xwb ntag, ua cas peb yuav tsis nco qab ceev faj txog kiag li. Yog hais tias zaum no mus raws tau nws, yuav coj nws lub taub hau coj los mus teem txim rau xib fwb Hoom Fej ntag. Yog ua cas twb cob qhia nws loj hlob luaj li no, es nws tseem muaj peev xwm ntxeev siab khiav tawm hauv peb lub vaj loog thiab puas yog? Lij Thaij, koj tsis txhob xav tias koj yuav dim. Yog hais tias kuv plaub tus thawj tsim tshaj lij ntawm no raws tau koj, ces koj tus ntawm koj yeej yuav tsis dim kiag li ntag. Kuv mam tos saib seb koj yuav heev npaum li cas. Zaum no koj yuav tsum paim ua quav xwb xwb mas thiaj li yuav tag lauj. Ces nyob li ntawm Lij Thaij, nws tseem mus mus, nws mus ceev thiab nrawm kawg nkaus li. Nws nyuam qhuav mus tau tib hmo no xwb, twb yeem txog ntua ciam teb lawm ntag. Thaum no ces nws thiaj li los txog ntua rau ntawm tus niam dej uas ciam teb yuav nkag rau hauv vaj loog vaj Hmoob lossis yuav nkag rau hauv teb chaws Hmoob lawm lauj. Nws thiaj li rov qab los mus txog ntua ntawm tus niam dej ntawd uas yog tus niam dej dag ntawd. Ua cas tus tswv nquam phuaj puag thaum Lij Thaij tuaj, nws kuj tseem nyob nws zoo zoo li qub xwb thiab. Ces tam sim ntawd Lij Thaij thiaj li tau muab peb npib rov qab cev kiag rau tus kws nquam phuaj hais tias, Ha, kws nquam phuaj, thov koj thiab, koj pab nquam kuv no sab tid. Tiam sis vim tus kws nquam phuaj no nws npog ntsej muag zoo zoo lawm thiab ntoo nrov ib lub me nyuam kaus mom lev rau saum taub hau, ces tus kws nquam phuaj no thiaj li hais rau Lij Thaij tias, Tam sim no nqi phuaj nce lawm, kuv yuav yuav plaub npib. Ces Lij Thaij thiaj li, Plaub npib los? Plaub npib xwb tsis txhob poob siab, nquam kuv mus txog sab tid rau kuv mam li muab rau koj, koj tsis tas poob siab li. Ces tus kws nquam phuaj thiaj li muab Lij Thaij nquam mus txog ntua sab tid. Ua cas thaum lub sij hawm uas yuav luag txog ntawd xwb, nrov fij fwj ib co chais sab tid tuaj, ua rau Lij Thaij tig saib zog. Tus ntawm no ces nws rho loo nws rab ntaj nrov seeb nkhaus dua los mus, ces nkawd ob leeg sib ntaus sib tua saum lub phuaj mas yam hnyav kawg nrov nrov dib nreeb xwb ntag. Qhov tseeb tiag ces tus neeg ntawm no nws ces txawm yog Tshaj Koob xwb ntag. Tshaj Koob twb tau muab tus kws nquam phuaj nyob ntawm tus dej no tua tuag, thiab nws txeeb los mus ua tus kws nquam phuaj nyob rau ntawm ntawd. Ces nws thiaj li yog tus uas yuav los tos Lij Thaij nyob rau sab tim no lauj. Vim hais tias lawv sawv daws muab ntxias tus kws nquam phuaj ntawm no nquam lawv mus txog sab tid, ces lawv tau muab tua thiab pov rau dej tshoob lawm, ces lawv rov qab nquam lub phuaj sab tid los. Ces lawv tos lub sij hawm thaum uas Lij Thaij thiab Tshaj Koob nkawd ob leeg mus yuav luag txog sab tid, ces lawv yuav siv lub fwv tsam ntawd los mus tawm tsam Lij Thaij ntag. Ces ua cas tam sim ntawd nkawd sib ntaus sib tua mas ua rau dej txawm pes txua, tshuav li ob dag peb dag ces txog ntua sab tim ntug. Lij Thaij nws cuab ceev nws tus kheej, ya plaws cuab ceev nrov fwj tim no mus txawb nkaus sab tim ntug. Nws tus kheej thiaj li txawb ntua lub hav caug txhos kiag hauv av, ho rab ntaj tsa siab siab rau puag saum ub, lub hav caug loj txhos hauv av, lub hav caug xis nyob rau saum no, tseem nyob ib nyuag siab zog rau saum no thiab, yam uas muaj tsim kawg nkaus li ntag. Lawv sawv daws thiaj li cuam lawv cov chais nrov fij fwj fij fwj tuaj mus. Lis Thaij qis zoj qhov muag xwb, nws coj nws rab ntaj tib laig tuaj mus nrov nrib nreeb ua rau cov chais los mus rhais cov ntsis ntoo, mas tsuas paub hais tias pawg pes loog ruaj nreeg xwb ntag, nrov nrib nrawj nrib nrawj rau cov ntoo uas luaj nkaus ib puag ib puag nyob rau ntawm tej xwb ntag. Mas yuav tiaj heev, vim hais tias nyob rau sab ntawm no ces cov xub zeb yuav los npog tag, thiab tsis tas li ntawd cov ntoo uas nyob rau ib cheeb tsam ntawm no yuav loj thiab zoo nkauj, yuav tiaj thiab tus heev, thiab tsis tas li ntawd yuav du lug xwb hauv tej hav poom ntoo, mas yuav zoo rau kev sib ntaus sib tua heev. Vim hais tias cov ntoo du du li no, ces txoj kev sib ntaus sib tua yuav huam thiab qeeb zog. Tam sim ntawd ces lawv sawv daws thiaj li dhia rhees los mus nyob kiag ua ke. Ua cas Lis Thaij mam saib zog, Lis Thaij thiaj li paub tias, o, qhov tseeb tiag ces yog cov niag ntsej muag no xwb los sav. Kuv xav hais tias yog leej twg no, ua cas tau zoo nyob tom vaj loog tsis nyob twj ywm, kuv tawm tuaj tso es tseem yuav xa neeg tuaj raws kuv tua thiab. Kuv mam li qhia rau nej hais tias kuv yog leej twg thiab kuv heev npaum li cas. Yog hais tias nej tseem tsis rov qab, kuv hais ib los xwb, nej tsis rov qab ces tsis txhob tu siab rau kuv, kuv cov me kwv tij. Ces tam sim ntawd lauj, Lis Thaij thiaj li hais kiag rau lawv plaub leeg ntawm no hais tias, kuv cov kwv tij nkauj muam sawv daws, yog vim li cas thiab kuv tuaj mus ib txoj hauj lwm tseem ceeb xwb, nej ho tuaj muab kuv raws tua zoo li no? Kuv yeej paub zoo hais tias tus xib fwb tshiab no yuav nrog peb nyob kav tsis ntev, vim nws lub siab coj tsis tus plawv tsis ncaj li xib fwb Hoom Fej lawm. Kuv thiaj li txiav txim siab tawm hauv lub tsev kawm no. Yog leej twg tsis txaus siab ces nkag los, kuv yeej tsis txuag li ntag. Vim hais tias kuv muaj kuv kev taug, kuv tsis tau kom leej twg los cuam tshuam. Tej lub nyuag tsev kawm zoo li no xwb txoj cai yuav cas quab yuam tau kuv tus ntawm no. Ces tam sim ntawd Tshaj Koob thiaj li hais tias, Lis Thaij, koj tsis nco qab tias koj yog ib tug thawj tim uas yog ib tug tub ntsuj xos mas lais tsis ntev tom ntej no xwb. Lawv sawv daws twb yuav xaiv koj los mus yog tus kav tswj thiab saib xyuas txiv huab tais Taas Koos nyob rau lub nroog Koj Kaub Lij. Yog vim li cas tiag koj tus kheej ho nyiag kev tawm los mus zoo li no? Yog hais tias thawj xib fwb loj paub, koj puas paub tias nws yuav rau txim hnyav npaum li cas rau koj? Ces Lis Thaij thiaj li hais tias, thawj xib fwb loj los kuv tsis tseem ceeb. Tam sim no qhov tseem ceeb ces kuv yuav taug kuv txoj hau kev rau yav tom ntej. Yog leej twg los cuam tshuam, ces nws lub caj dab yuav tsum tu nrog tus dej dag no mus xwb. Ces tam sim ntawd lawv sawv daws thiaj li luag zom zaws hais tias, ntuj yuav Lis Thaij, cas koj yuav mus ruam luaj li? Koj tsis paub tias peb sawv daws txuj leej siab sib nrog nroog tib yam nkaus li koj thiab, tiam sis mas peb sawv daws tsis xav thau coj los mus siv xwb. Ces Lis Thaij thiaj li hais tias, ua cas yuav mus dag tag npaum li nej li? Yog nej txuj siab tiag, ces nej sawv daws twb tau nce los ua tus tuam thawj tswj nyob rau qib yuav luag kawg ntawd lawm, tiam sis vim li cas nej sawv daws ho tseem poob qab thiab txuj qis ua luaj? Kuv ntseeg 100% hais tias kuv yuav tsum tawm tsam yeej nej xwb. Ces tam sim ntawd Lis Thaij thiaj li rho zog nws ob rab ntaj xos mas lais ntse ntse nrov seeb, ob rab hniav mas ntsais plias ci npluaj mus tuaj rau lub hnub, mas ua rau ci ntsaj thuav tam sim ntawd xwb lauj. Lawv sawv daws thiaj li dhia rhees los. Ces tam sim ntawd lauj, Nkauj Huab nws xav tau ib lub tswv yim zoo zoo lawm, vim hais tias lawv nyob tsis sib nrug deb pes tsawg thiab, lawv nyob sib ti nkaus thiab sib puab nraws xwb ntag. Ces tam sim ntawd lawv sawv daws thiaj li rho zog lawv rab ntaj, dhia ceev heev tod tuaj, lawv sawv daws thiaj li tib txhij dhia tuaj. Ua cas tam sim ntawd tib laib ua rau Tshaj Koob caj dab tu nrho tam sim ntawd lauj. Tus ntawm no tsis yog leej twg tua tiam sis yog Nkauj Huab tua ntag. Vim lawv sawv daws tsis nco qab ceev faj hais tias Nkauj Huab yuav yog leej twg es nws yuav tuaj yeem tua tau Tshaj Koob ntag. Vim tias Nkauj Huab nws raug zoo thiab nyiam raug Lis Thaij heev, nws paub tias yog lawv sawv daws los mus tawm tsam nrog Lis Thaij, lawv cov txuj lawv yeej siab tsis txawv Lis Thaij thiab. Ces yog lawv sawv daws puav leej los tawm tsam nrog Lis Thaij, ces Lis Thaij yuav tsum swb xwb los. Tib laib tam sim ntawd ua rau Tshaj Koob caj dab tu nrho, ua rau Koob Txus, Lis Thaij nkawd ob leeg ceeb tag nrho tam sim ntawd. Nkauj Huab thiaj li tau ntaj tuaj kiag rau tom Koob Txus thiab Lis Thaij nkawd hais tias, neb ob niag ntawm neb tsis tim yuav txav los ze tij laug Lis Thaij. Yog neb tseem txav los ze thiab, kuv yeej yuav tsis txuag neb tib yam nkaus thiab ntag lauj. Ces tam sim ntawd Koob Txus thiab Lis Thaij nkawd thiaj li hais tias, Nkauj Huab, koj tus ntawm koj yog ib tug neeg noj nyoog haus txias, siab tawv tiag tiag li, tuaj yeem tua tau tij laug Tshaj Koob. Yog hais tias tuam thawj xib fwb loj paub, nws yeej yuav tsis tso neb dim kiag li. Zaum no wb yuav tsum raws tua kom tau neb xwb xwb li ntag. Ces tam sim ntawd Lawv plaub leeg thiaj li sib ntaus sib tua yam muaj ceem thiab hnyav kawg nkaus, nrov fij fij fwj nrij nrij nrawb nrawb rau ntawm no xwb lauj. Nyob li ntawm Koob Txus thiab Lij Thaij nkawd ob leeg los kuj sib ntaus sib tua hnyav kawg nkaus, ho Liv Tsha thiab Nkauj Huab nkawd los kuj yog ob tug poj niam, nkawd kuj sib ntaus sib tua yam hnyav kawg nkaus thiab lauj. Vim Liv Tsha nws yog ib tug neeg uas ua hauj lwm nruj thiab ruaj rau nws tus xib fwb thiab nws tus thawj coj heev, ces nws thiaj li tsis xav ntxeev siab rau lub sij hawm uas nws xav txog lub sij hawm thaum xib fwb tu nws loj loj hlob los mus txog tas li no. Ces nws kuj nco xib fwb tej txiaj ntsig, ces nws tsis xav ntxeev siab, nws los kuj tsis xav los yog ib tug tub kawm uas tua neeg npog nroj ntsuab rau ub rau no zoo li tam sim no thiab. Tiam sis vim nws lub hom phiaj loj thiab ruaj, nws xav los yog ib tug neeg uas muaj suab nrov npe, ces nws thiaj tsis kam ntxeev siab rau nws tus thawj coj los. Nyob li thaum no lawv thiaj li sib ntaus sib tua, ces Lij Thaij thiaj li lav zog sab tom no los mus, nqa rawv nws ob rab ntaj xa mus lais ntse ntse, ho Koob Txus los nws kuj nqa zog nws ob rab ntaj xa mus lais ntse ntse nrov fwj tom no thiab ntag. Nkawd ob leeg sib ntaus sib tua yam muaj ceem kawg nkaus. Tiam sis nyob li ntawm Koob Txus, ces nws twb muab tsis tshua mus Lij Thaij lawm los, vim hais tias Lij Thaij cov txuj yeej tsis yog ib qho dog dog dig rau sawv daws txoj kev sib ntaus sib tua, vim Lij Thaij cov txuj nws twb kawm tiav nti qib 109 lawm, ces yog leej twg tseem kawm tiav txog qib 100 ntawd xwb, ces yeej yuav kov tsis yeej tus neeg uas kawm tiav txog qib 109, vim cov txuj txog qib 109 yeej tsis yog ib qho dog dig. Thiab tam sim no los Lij Thaij nws kuj nyiag tau phau ntawv txuj ci xa mus lais nqa los mus lawm thiab lauj, lossis nws twb muab qib uas 110 ntawd dua nqa los mus lawm lauj, vim nws nyiag dua puag thaum ib tag hmo nws yuav sawv kev los mus ntawd. Ces lawv thiaj li sib ntaus sib tua tib pliag ntev loo xwb ntag, ua rau Koob Txus thiab Liv Tsha nkawd tau swb, ces nkawd thiaj li laws plho mob hav zoov khiav lawm lauj. Zaum no nkawd tau swb Lij Thaij thiab Nkauj Huab nkawd lawm, ces nkawd yog ob tug tub ntsuj xa mus lais uas yog tias koj swb leej twg lawm, ces yuav tau tua koj tus kheej tuag, vim tias yog koj swb lawm koj mus ntsib tus thawj coj los nws yeej yuav tua koj tib yam nkaus thiab lauj. Ua rau Koob Txus thiab Liv Tsha nkawd tsis muaj hau kev khiav, ces nkawd thiaj li tawg plho mob hav zoov khiav lawm lauj. Ho nyob li ntawd Lij Thaij thiab Nkauj Huab nkawd ob leeg thiaj li los sib sib ntsia tag nrho, ces Lij Thaij thiaj li ceev nrooj ua ntej lawm. Nkauj Huab thiaj li hais tias, Tij laug Lij Thaij, yog koj yuav rawm maj mus ua dab tsi, kuv twb pab koj lawm tij laug, thov koj cia kuv nrog koj mus thiab. Ces tam sim ntawd Lij Thaij thiaj li tias, Nkauj Huab, kuv twb hais rau koj lawm ne, hais tias kuv muaj tus hlub zoo lawm. Kuv paub zoo hais tias qhov koj pab kuv no yog pab txhawm rau dab tsi, ua tsaug rau koj txoj kev zoo tiag tiag li. Tiam sis nyob li zaum no kuv tus kheej yuav tau rhais roj nruav thiab ceev nrooj mus rau kuv lub hom phiaj yav tom ntej lawm xwb. Koj kav tsij coj tij laug Tshaj Koob lub cev coj mus pov rau tus niam dej dag, zoo ib yam li nws pov tus tswv phuaj thiab ntag. Ces tam sim ntawd Nkauj Huab thiaj li tias, Tsis tau, kuv yuav tsum nrog koj mus xwb tij laug, thov koj tiag tiag thiab. Nkauj Huab txhos caug ntua rau hauv av thiab quaj qaws tam sim ntawd xwb. Lij Thaij xav xav ntsia ntsia saum ntuj tib chim, ces Lij Thaij thiaj li tias, Tsis ua li cas me muam, kuv mam li coj koj mus los yeej tsis ua li cas. Yog li ntawd koj cia li sawv los thiab nrog kuv mus tam sim no. Ces tam sim ntawd lauj, Nkauj Huab thiaj li zoo siab hlo thiab luag ntxhi zoo nkauj tag zog li, ob lub me plhu mas nyias ntsais dawb paug xwb ntag. Ces nkawd ob leeg thiaj li taug kev ceev nrooj yuav los mus rau sab teb chaws Hmoob lawm lauj. Es yog li no kuv ib tsoom me phooj ywg, ces lub sij hawm no tod kuv ho tig rov qab mus tham txog nyob li ntawm lub nroog Vaj Hmoob lossis sab teb chaws Hmoob, hais tias thaum lub sij hawm uas Vwj Pheej Hmoo nws tau mus rau sab Xov Tshoj lawm, muaj teeb meem dab tsi tshwm sim ntau tsav ntau yam nyob tuaj rau tom qab rau thawj txiv tsav xwm Lis Xeeb Pov, yog tus uas tshab lij dua ntais, nws yuav txiav txim thiab muab tej teeb meem no kho los mus zoo li cas. Ces thaum lub sij hawm uas Vwj Pheej Hmoo nws tus kheej tau tawm thiab khiav los mus rau sab Xov Tshoj mus saib nws cov kwv tij thiab nws yawg lawv sawv daws, ces nyob li ntawm thawj txiv tsav xwm Lis Xeeb Pov, nws thiaj yog ib tug thawj txiv tsav xwm uas loj dua ntais. Mas nyob li ntawm Vwj Pheej Hmoo, nws yuav muaj plaub tus txiv tsav xwm tshab lij, uas yog tus ib tshab lij dua ntais yog Lis Xeeb Pov, tus ob ces yog Xyooj Tsab Tsu, tus peb ces yog Kuam Yeej Tsab, thiab tus plaub ces yog Nyiaj Lam Hawj. Lawv plaub tus thawj txiv tsav xwm no, txhua txhua zaus muaj rooj sab laj, lawv yuav tsum tau nyob rau saum lub rooj loj sab laj tib si nrog rau huab tais. Thiab tsis tas li ntawd, cov thawj hauv rau tseem ceeb uas nyob rau ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob Vwj Pheej Hmoo ib sab, xws li tus tuam thawj hauv rog uas loj dua ntais nyob rau sab xis lub npe hu ua Xyooj Kuam Tsab, ho tus uas nyob rau sab laug lub npe hu ua Yeej Kuam Hawj no, ho plaub tus lwm tom qab uas yog Xyooj Kuam Tsab thiab Yeej Kuam Hawj nkawd ob tug lwm tub rog. Ces Xyooj Kuam Tsab ob tug lwm hu ua Kub Xyooj Qhua thiab Tsab Xyooj Kaim no, ho Yeej Kuam Hawj ob tug lwm ces yog Yeej Yaj Kuam thiab Lis Tsab Pov no. Ces lawv sawv daws thiaj yog cov neeg tseem ceeb uas ua hauj lwm rau txiv huab tais Vaj Hmoob yam ntom thiab tsis muaj hnub ntxeev siab tau li. Thaum no ua cas nyob nyob muaj ib hnub txawm pom ib tug tub rog nqa tau ib tsab ntawv khiav ceev nrooj los, mas tus tub rog ntawm no yog ib tug tub rog laj cuj uas zov xyaib xyuas ncig ciam teb xwb. Ua cas txawm pom nqa ib tsab ntawv dhia ceev nrooj los mus txog ntua rau ntawm thawj txiv tsav xwm Lis Xeeb Pov, thiab txawm hawm kiag hais tias, Thawj txiv tsav xwm, ntawm no muaj ib tsab ntawv, ntxim li yuav yog xa saib teb chaws Suav tuaj ntag. Ces tam sim ntawd thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Yog li ntawd, koj cia li muab nthuav los rau kuv mloog tam sim no. Tam sim ntawd ces tus thawj tub rog ntawd thiaj li muab nthuav kiag los, thiab muab hais kiag hais tias, thiab nyob rau hauv tsab ntawv sau kiag hais tias, Nyob zoo rau txiv huab tais Vaj Hmoob Vwj Pheej Hmoo. Ntawm no kuv yog txiv huab tais Taas Koos nyob rau sab Zib Pees. Ua qhov tseeb tiag, tsis yog nyob rau sab Suav, tiam sis mas ho yog nyob rau sab Zib Pees lauj. Kuv xav nqis tes ua rog thiab teem kev tsov rog nrog koj nyob rau 15 hnub tom ntej no ntag. Koj kav tsij npaj koj cov tub rog kom txhij vog, thiab txoj kev ua rog zaum no yuav ua ncaj ncees ntawm tus yeej tus swb xwb. Kuv yuav tsis muaj hom phiaj phem thiab tsis dab tsi. Yog koj npaj koj tus kheej txhij, nyob li 15 hnub tom ntej no xwb, koj cia li npaj sawv tsov rog nrog rau kuv. Ua rau thawj txiv tsav xwm Lis Xeeb Pov poob siab nthav. Ces nws thiaj li hais rau tus tub rog ntawd tias, Koj mus tau lawm. Nws thiaj li los nkag rau hauv lub tuam tsev sib saj laj, mas peb tus txiv tsav xwm uas yog Xyooj Tsab Tsu, Kuam Yeej Tsab thiab Nyiaj Hlam Hawj lawv plaub leeg, lawv sawv daws thiaj nrog rau Lis Xeeb Pov nyob rau hauv lub tuam tsev sib saj laj txhua hnub xwb. Lawv sawv daws puav leej txawj ntse thiab sau paj huam, sau kev txawj ntse, sib hloov pauv, muab sib qos thiab sib txhais los mus ua ke. Tam sim ntawd ces Lis Xeeb Pov nkag plaws los rau hauv no, nws thiaj li los mus zaum kiag rau lub tooj pem toj tshaj plaws ntag, vim nws yog tus loj dua ntais. Ces nws thiaj li tshaj tawm kiag hais tias, Zaum no peb yuav tsum tau nqis tes thiab tiv thaiv lub nroog Vaj Hmoob ntawm no, vim hais tias muaj ib tsab ntawv sau tuaj hais tias lawv yuav nqis kev tsov rog li 15 hnub tom ntej no xwb, kom peb yuav npaj peb cov tub rog kom txhij vog. Ces tam sim ntawd Xyooj Tsab Tsu thiaj li tias, Yog li ntawd hauv tsab ntawv sau li cas? Lis Xeeb Pov thiaj li muab nyeem kiag tag nrho zoo ib yam li pov tag ntawd, ua rau lawv sawv daws ntsej muag ntshaus zom zaws. Lis Xeeb Pov thiaj li tias, Tsis txhob maj txhawb, nej yuav maj txhawb ua tus dab tsi? Haiv neeg Zib Pees xwb tsis ua li cas, qhov txaus ntshai zog ces tsam ib chim lawv muaj tub rog coob xwb, tiam sis txawm tub rog coob npaum li cas, yog hais tias lawv muaj 20 txhiab leej es puas muaj 15 txhiab leej, ces 100 feem pua thiab tsam peb kuj tseem yuav yeej tau thiab. Vim hais tias Lis Xeeb Pov yog ib tug neeg uas ntseeg rau nws lub hom phiaj thiab nws lub tswv yim txoj kev txawj ntse kawg nkaus li. Thaum no Lis Xeeb Pov lawv sawv daws thiaj li sib saj laj tib pliag ntev loo xwb, ces lawv sawv daws thiaj li mus txib rau cov tub rog thiab cov tuam thawj hauv rog, xws li ob tug lwm tub rog Kub Xyooj Qhua thiab Tsab Xyooj Kaim, nrog rau Yeej Yaj Kuam thiab Lis Tsab Pov nkawd ob leeg, thiab ob tug thawj hauv rog loj ntawd. Lawv sawv daws thiaj li npaj txhij vog ntag, npaj tub rog txhij vog, npaj zaub mov, npaj xub neev txhij vog, los mus tau tsis ntev hnub, tsis ntau hmo tom qab xwb, lawv kuj npaj tiav los txhua tsav txhua yam ntawd lawm ntag. Ces lawv sawv daws thiaj li npaj tos seb txiv huab tais Taas Koos nyob rau sab lub nroog Kaub Kaub Lij lossis nyob rau sab Zib Pees ntawd yuav nqis kev tsov rog zoo li cas xwb lauj. Qhov tseeb tiag lub sij hawm thaum uas Lis Thaij rov qab los txog rau hauv lub vaj loog, nws tig saib ua li cas tub rog nyob rau hauv lub nroog Kaub Kaub Lij yuav mus coob thiab lub nroog hlawv thiab lub nroog hloov deb ua luaj li lawm, los vim hais tias lawv yuav npaj nqis kev tsov rog nrog vaj loog Vaj Hmoob ntag lauj. Ces nyob li txoj kev tsov rog zaum no thiaj yog ib qho tawm qauv yam ntom los ntawm thawj txiv tsav xwm Lis Xeeb Pov. Nws thiaj li hais kiag rau cov tub rog tias tam sim no nej npaj txhij lawm, ces nej sawv daws cia li mus npaj txua ib co nruas kom ntau tshaj plaws li ntag los npaj tseg kob tsov rog zaum no, tsis paub tias luag yuav tuaj lawm pes tsawg leej. Ces tam sim ntawd cov tub rog thiab ob tug lwm tub rog thiaj li coj cov tub rog mus txua nruas, mas yeej muaj ib co tawv nyuj uas ntau heev nyob rau hauv vaj loog no. Lawv sawv daws thiaj li mus txua tau 1000 lub nruas, mas cov nruas ntawm no yuav ntau heev thiab nrov loj heev. Lawv mus txua tau 1000 lub nruas los mus tso tseg nyob rau hauv vaj loog. Ces txiv tsav xwm Lis Xeeb Pov thiaj li hais tias tsis paub tias luag yuav tuaj npaum li cas, Yog li ntawd nej twb txua tau ib txhiab lub nruas lawm, yav tas los peb keev siv mas heev kawg tsuas yog 100 lub nruas xwb, tiam sis zaum no yuav tsum tau siv 500 lub nruas los mus rau txoj kev tsov rog zaum no lauj. Ces tam sim ntawd nyob kiag li hnub 14 yuav txog hnub 15 ntawd lawm xwb ntag lauj, cov tub rog Laj Cuj thiaj li rov qab dhia los mus ciaj luam lus kiag rau txiv tsav xwm Lis Xeeb Pov hais tias, Thawj txiv tsav xwm lauj, nyob li hnub no mas haiv neeg Zwj Peem tau coj 50 txhiab leej tub rog tuaj mus rau sab qaum teb sab hnub tuaj ntawd. Lawv yuav tuaj kev ko taw li ntawm qhov 13 14 hnub. Qhov tseeb tiag lawv twb tuaj tau ib hlis no lawm, tiam sis lawv twb xa tsab ntawv ua ntej thaum lub sij hawm uas lawv tuaj ntawd lawm. Ces lawv twb tuaj tau ib hlis no, thaum lub sij hawm lawv tuaj yuav txog ntawd, ces mam li xa tsab ntawv lawv koj qab lossis xa tsab ntawv rau cov tub rog Laj Cuj nqa los xwb lauj. Mas ib tug tub rog Laj Cuj thiaj los ciaj luam lus kiag li ntawd rau Lis Xeeb Pov tag nrho, hais tias lawv tuaj muaj tub rog 50 txhiab leej, thiab muaj ob tug thawj hauv rog Zwj Peem uas ntxim li muaj txuj thiab tshaj lij heev lawm ntag. Ces tam sim ntawd txiv tsav xwm Lis Xeeb Pov thiaj li hais tias, lawv pom yeem tuaj txog 50 txhiab leej nriam, nyob rau hauv vaj loog no tshuav 300 txhiab tus tub rog xwb. Yog hais tias kuv muab 50 txhiab tus tub rog mus tawm tsam nrog lawv, tej zaum yuav yog ib qho uas tsis los peev. Ces yog li ntawd, kuv muab 45 txhiab tus tub rog los mus rau ob tug thawj hauv rog no coj mus tawm tsam nrog cov neeg Zwj Peem no xwb. Ces lawv sib sab laj nyob rau lub tuam tsev, mas Lis Xeeb Pov xav twj ywm li no. Lawv sawv daws thiaj li nug zom zaws rau txiv tsav xwm Lis Xeeb Pov hais tias, Thawj txiv tsav xwm loj, yog koj lub hom phiaj yuav ua li cas tiag, koj sim piav qhia los rau peb saib. Ces tam sim ntawd txiv tsav xwm Lis Xeeb Pov thiaj li hais tias, Kuv xav hais tias yog peb yuav muab 50 txhiab leej npaum nkaus ib yam li lawv 50 txhiab leej thiab, xyov peb puas yuav los peev, vim haiv neeg Zwj Peem, kuv xav lawm hais tias tsis yog ib haiv neeg dog dig, tiam sis kuj txaus ntshai thiab, vim lawv tub rog los kuj coob kawg nkaus, 50 txhiab leej yeej tsis yog dog dig thiab. Lawv sawv daws thiaj li hais tias, Koj yuav muab 45 txhiab mus pauv 50 txhiab tus tub rog no los? Ces Lis Xeeb Pov thiaj li tias, Yog lawm, kuv xav tias kuv lub tswv yim no puas zoo thiab. Lawv sawv daws thiaj li hais zom zaws rau Lis Xeeb Pov hais tias, Yog vim li cas peb twb muaj tub rog coob ua luaj li, nto 300 tawm txhiab leej, ua cas ho tsis muab kom 50 txhiab leej lossis 60 txhiab leej kom sib nrog nroos nrog rau lawv cov thiab? Mas hais txog ntawm haiv neeg Zwj Peem, lawv twb tau tuaj ua ib npluav rog uas hnyav nyob rau thaum lub sij hawm Vwj Pheej Hmoo tseem nyob lawm thiab. Ces zaum no twb yog Zwj Peem tuaj zaum ob lawm. Ho hais txog li ntawm Suav, lawv kuj tseem tuaj thiab tiam sis mas lawv tuaj sib nrhav, thiab lawv tuaj ua cov npluav rog me uas tuaj ib lwm ntawd ces coj ob peb txhiab tus tub rog thiab lawv yuav tuaj tsoo cov nroog npe uas nyob cheeb tsam ntawd xwb, tiam sis lawv yuav tsoo tsis tawg kiag li, vim lawv coj tub rog tuaj tsawg heev. Tsis paub tias haiv neeg Suav muaj hom phiaj thiab tswv yim dab tsi npaj tseg, ua cas lawv ho tsis tuaj tsoo nyob rau ntau hli no li lawm. Ces tam sim ntawd lauj, Lis Xeeb Pov thiaj li tias, Yog lawm, txawm hais tias peb cov tub rog yuav muaj 45 txhiab leej xwb los, yog lawv sawv daws ntsia rau peb cov tub rog, lawv yuav tsis ceeb ntshai. Tiam sis yog thaum peb siv peb lub tswv yim thiab txoj kev txawj ntse huam vam tuaj mus, kuv xav tias lawv yuav tsum ntshai peb xwb xwb li ntag. Txoj kev ua rog no, yog hais tias koj ntseeg hais tias ib leej tuaj yeem tawm tsam yeej 10 leej, ces yuav tsum yeej xwb. Vim hais tias kuv tseem tshuav ib qho xav hais tias txawm tub rog tsawg los yeej yuav tsum muaj ib txoj ncauj ke uas cov tsawg yeej cov coob thiab. Ces kuv thiaj li xav tias muaj 45 txhiab leej coj los mus tawm tsam nrog lawv 50 txhiab leej, kuv xav hais tias yuav tsum muaj yeej xwb xwb li nyob rau npluav rog zaum no. Ces tam sim ntawd lawv sawv daws thiaj li hais zom zaws tias, Zoo heev, yog koj twb npaj tau tswv yim tiav los li ko lawm, ces peb sawv daws ua raws li koj hais, vim tias yav tag los peb sawv daws ua raws li koj hais, twb ntaus rog muaj yeej tas li. Ces tam sim ntawd lauj, lawv thiaj li npaj kiag kev tsov rog nyob rau hnub thib 15 uas yog tag kis lawm ntag lauj. Lawv thiaj li txhib kiag nruas nyob rau tag kis no sawv ntxov nrov toog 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 tam sim ntawd. Ces cov thawj hauv rog uas yog Xyooj Kuam Tsab thiab Yeej Kuam Hawj nkawd ob leeg thiaj li sawv tsees los txhib rau lawv nkawd ob leeg ob tug lwm tub rog, kom sawv los npaj thiab txhib cov tub rog, npaj yuav sawv kev mus ua rog lauj. Ces lawv sawv daws mas txoj kev yuav mus rau ntawm lub nroog Vaj Hmoob no rau puag tom tshav rog, lossis mus ze rau sab teb chaws los ntawm cov tub rog Laj Cuj, mas yuav mus li peb hnub ke thiaj li mus txog thiab. Yog caij nees, ho yog mus ko taw ces yuav mus li tsib hnub thiab ntag. Mas tub rog Zij Pees twb tuaj teeb tau yeej rog tiav los nyob rau tod tos lawm. Ces lawv sawv daws thiaj li yuav xav hais tias yuav mus raws tus niam dej nce toj los xyov yuav mus li cas. Tiam sis Lis Xeeb Pov nws kuj twb npaj tau tswv yim zoo zoo thiab teem tseg rau ob tug thawj hauv rog tag lawm lauj. Tiam sis nws los kuj tsis qhia rau cov txiv tsav xwm me uas yog Xyooj Tsab Tsu thiab Kuam Yaj Tsab thiab Kuam Yeej Tsab nrog rau Nyiaj Lam Hawj lawv sawv daws, vim tias nws paub tias qhia rau lawv los lawv sawv daws yuav tsis pom zoo rau nws ua. Ces nws thiaj li tus kheej thiaj li tau sawv thiab rov qab tsim kob rog zaum no, uas yog zaum ob los ntawm txoj kev ntaus rog hnyav, los ntawm xib fwb los ntawm txiv tsav xwm Lis Xeeb Pov. Lub tswv yim tsis tau qhia rau leej twg, tiam sis tsuas yog ntuas thiab qhia rau cov thawj hauv rog xwb lauj. Vim tias nyob rau hauv rooj sib sab laj, nws yeej muaj ob lub rooj sib sab laj xws li yog ntsib cov txiv tsav xwm thiab ntsib rau cov thawj hauv rog, mas nws yuav muaj ob lub rooj sib sab laj. Ces nws thiaj li mus ntsib rau lub rooj sib sab laj uas cov thawj hauv rog. Sib sab laj nrog cov thawj hauv rog tas, ces cov thawj hauv rog los thiaj li pom zoo ua raws nraim li txiv tsav xwm Lis Xeeb Pov hais lub thaum no. Ces lawv thiaj li coj kiag cov tub rog tuaj mus txog ntua rau puag tom tshav rog, tuaj tau tsib hnub nkaus thiaj li tuaj txog ntua. Lawv sawv daws thiaj li ua phiaj viav saib zog rau cov tub rog Zij Pees, muaj li 50 txhiab leej thiab ob tug thawj hauv rog nyob rau puag tom plawv tod, ntxim li yog ib tug neeg muaj meej mom thiab muaj hwj chim nyob rau ntawm lawv tag nrho sawv daws no lawm ntag. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu 24 hauv no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag ntu, kuj yuav tsis ntev ntev kom txog rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws tau mloog. Tiam sis kuv ntseeg hais tias yuav tsis tau txoj kev lom zem rau nej sawv daws, es peb mam sib ntsib dua nyob rau ntu 25. Thov kuv ib tsoom me phooj ywg tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es ua tsaug ntau.